Hola, hoy quiero hablarte acerca del bruxismo, también conocido como la enfermedad silenciosa. Esta patología afecta al 70% de la población y consiste en apretar y rechinar nuestros dientes de una manera inconsciente. Puede ocurrir durante el día, pero generalmente ocurre durante la noche. Es por ello que necesitas ir con tu dentista para poder identificarlo. ¿Cuáles son los factores causantes del bruxismo? Generalmente es por ansiedad y estrés que tenemos durante el día, pero también puede ser por mala alimentación, la mala postura al dormir y por otros factores. Inicia durante la adolescencia generalmente y puede traernos muchos problemas. Uno de ellos es la hipersensibilidad al momento de comer en nuestras piezas dentales, por lo mismo que hay un desgaste excesivo. También puede traer problemas en la articulación mandibular, puede traer dolores musculares en cabeza, en cuello e incluso en la espalda, dolores de cabeza muy fuertes y el insomnio, ya que ocurre durante las horas de sueño. Te invito a ir con tu dentista para que podamos identificarlo a tiempo y darte la mejor solución.